Bonjour et bienvenue dans l'émission Bref de poésie, la seconde partie consacrée au recueil de Christian Bobin, Noir et clair, et donc celui qui s'intitule Noir et clair. Donc, le livre a été publié aux éditions Gallimard, collection Folio. Il y a entre toi et moi une adorable barrière, c'est ta mort qui l'a construite. Son bois est du silence. Il n'est pas épais, un rouge-gorge s'y pose. La barrière qui me sépare de toi est pauvre. Ses piquets suivent les mouvements de ma pensée, ils ondulent. Tu es de l'autre côté de la vie, pas si loin somme toute, bien moins loin de moi que ce médecin que j'ai vu feuilleter des visages toute la journée sans en regarder un seul. Les yeux vides ont envahi tous les métiers. Le monde n'aime pas les barrières de bois décolorées, mangées par les lichens, ces murailles qui laissent passer l'air, le parfum du chèvrefeuille et le rire des fantômes. Même après toutes ces années dans ton joli cimetière de campagne, ton visage revenant à le vif d'une rose de jardin. Aux modernes qui ne savent que compter, j'oppose la lente passion des nuages, les heures ardentes au chevet d'une phrase, et ton visage quand une crédulité le visitait. Un tremble se tient à l'entrée du champ comme un jeune garçon de ferme venu demander du travail. Il attend sa casquette de lumière dans son poing serré. Un iris gluant de lumière mauve vient d'éclore près du tremble. Le crachat de cette fleur me défie d'écrire une phrase aussi pure que sa souillure immortelle. Cela fait longtemps que je ne suis pas allé dans le pays où tes eaux ne sont plus que poudre. Par la pensée, je fais quelques pas sur le pont rouge où tu aimais te promener. Tu t'avances à contre-jour, tes yeux allumés d'une fièvre saine. La poignée en cristal de la porte du paradis, en t'écrivant « J'arrive presque à la tourner, presque. C'est assez beau, cette vie où on ne peut rien faire qu'échouer, tu ne crois pas ?» Le manque et la lumière donnés à tous. C'est si beau ta façon de revenir du passé, d'enlever une brique au mur du temps et de montrer par l'ouverture un sourire léger. Le sourire est la seule preuve de notre passage sur Terre. Je sens mon visage s'éclairer, comme si le livre sur lequel je me penche était une bougie. Les arbres sont des aveugles errants dans la lumière, bras lancés au hasard. Arbres, moineaux ou chinois, dès que quelqu'un parle vraiment, il n'y a plus de mort. La voix fraternelle rassemble les mondes, apaise le sommeil des étoiles. Les noms des écrivains disparus sont des gongs. À les prononcer, j'entends leurs vibrations. Les yeux appartiennent au ciel, pas à la chair. J'ai le même groupe sanguin que les abeilles, les renards et la lune. Chaque feuille portait ton nom. Je me promenais dans ta garde-robe. Ce que nous disions s'est perdu dans les couloirs aériens de la forêt. Il n'en est retombé qu'un millième dans les livres.
À genoux dans la chambre de ta fille, tu mets de l'ordre dans ses jouets. C'est la dernière vision que j'ai de toi dans cette vie. Quelques heures après, tu n'es plus rien. Comme Dieu. La reine du jeu d'échecs, quand elle tombe, c'est le ciel étoilé qui tombe. Chaque case de l'échiquier devient un puits rempli de cris. J'ouvre un livre, et c'est le ciel que j'ouvre. Les fantômes chinois marchent sur la page, en effaçant leurs pas. Ils ne sont plus eux-mêmes, mais confidences de rivière, soies de feuillage, rumeurs de nuages blancs. Je veux tuer Christian Bobin. Pas moi, hein. C'est lui qui l'a écrit. On ne sait jamais. Ne nous méprenons pas. Voilà. Surtout pas. Lire prend mes mains, mon visage, mon temps, ma réserve d'espérance, et change tout ça en silence, en bonne farine lumineuse de silence. Le livre que tu m'avais prêté, si je le perdais, je verrais encore tes mains serrant ce morceau de feu pour te garder du froid du monde. Quand un sage japonais sent sa mort venir, il écrit un poème. Une manière d'allumer une bougie dans la pièce d'où son âme s'apprête à sortir. Ce poète chinois du IVe siècle me parle comme s'il venait de me croiser au bureau de tabac. Je vais dans les rues de Paris, ce chinois, à ma gauche, toi, à ma droite. Nous marchons de front à travers les épaisseurs du temps. Rien de plus heureux que de penser à ceux qui ne sont plus. Ils reviennent par cette pensée et c'est comme si on gagnait au bras un bras de fer avec la mort, éprouvant la douceur d'être momentanément vainqueur des ténèbres. Le sourire à mes lèvres, c'est ton sourire. Le ciel contre mes joues, c'est le ciel du IVe siècle, frais du jour. Le corps est le seul tombeau. Le mort est une enveloppe dont on a enlevé la lettre. J'ai 20 ans. Je marche dans une rue plus longue que la muraille de Chine. À chaque pas, je sens dans mes poumons les cristaux du néant. La nuit, ma chambre flotte dans les airs. J'écoute le craquement des livres entassés. Le couteau du vent du nord taille de grands morceaux d'air blanc. Une neige tombe dans la nuit. Celui que j'étais à 20 ans revient. Il cogne au carreau. Ses pieds sont nus, il a froid. Je brûle pour lui quelques poèmes. Je me penche sur toi à l'hôpital, mais tu es trop occupé à ton travail de mourir. La fantaisie d'un air retrousse légèrement ta lèvre. Je ne vois pas tes yeux. Tu les verses sur une lumière intérieure. Quand le téléphone a sonné, je buvais un café. Je n'ai pas compris ce qu'on me disait. Cela fait 20 ans que le café est brûlant et que j'attends pour le boire. Je cherche ton visage comme on cherche l'interrupteur dans le noir. Le poète perce quelques trous dans l'os du langage pour en faire une flûte. Ce n'est rien, mais ce rien parle de l'éternel. Personne n'est aussi seul que le son d'une flûte. Ce soir, il neige sur ta tombe. La neige est le plus beau des livres d'enfants. Ta voix est accrochée au silence de ce monde, comme le crin doré
d'un cheval au barbelé d'une barrière. J'épluchais une pomme rouge du jardin quand j'ai soudain compris que la vie ne m'offrirait jamais qu'une suite de problèmes merveilleusement insolubles. Avec cette pensée est entré dans mon cœur l'océan d'une paix profonde. Ce verre de cristal, je l'ai rempli d'eau fraîche, je l'ai posé sur la table et il est aussitôt devenu le signe de l'impossible entre toi et moi. Je peux le boire d'un trait, toi pas. Quand tu avançais, c'est un monde qui avançait avec toi, comme avec la mariée, sa traîne injuste et sainte, noire claire. Ta mort n'y change rien, je te vois en mouvement, toujours avançant, et la vie surabondante te suit. Le printemps arrive avec ton nom. Les bras grands ouverts du cerisier en fleurs me traversent, comme s'il embrassait quelqu'un d'autre derrière moi. Je t'écris pour t'emmener plus loin que ta mort. Tu souris, même détruite tu souris. L'eau dans le verre de cristal danse imperceptiblement. Le chat n'a qu'un maigre filet de voix pour tout dire, moi je n'ai que l'écriture. Je cherche l'heure où la gorge se serre. J'ouvre la porte et laisse Bac courir vers le tremble. Il rit du même rire. Chaque seconde perdue à regarder, sans intention par la fenêtre, retarde la fin du monde. Un balai en paille de riz va et vient sur la terre, chasse nos projets et nos songes. Balai la poussière monde, la poussière âme, la poussière livre. Voilà, c'était de nombreux extraits du livre, du recueil de Christian Bobin, Noir et Clair, publié aux éditions Gallimard, pardon. Je vous remercie pour votre écoute, votre fidélité. Vous donne rendez-vous pour une prochaine émission où je parlerai de nouveau de Christian Bobin et bien sûr de tous mes autres amis poètes. Voilà, je vous remercie pour votre écoute et à très bientôt dans Bref de Poésie.